Je suis ce pied de vigne, là, au milieu de cette parcelle entourée de murets. Voyez-vous, du haut de la colline, cette tache perdue au milieu de la mer verdoyante? Je suis ce pied de vigne, arbre fruitier aux feuilles flétries, décoloré, terne, recroquevillé, bourseuflé, aux feuilles carencées, dont les sarments fins se tordent, s'entremêlent, ne donnent presque plus de fruits. Cette structure, à moitié buissonnante, moitié nue, inesthétique, invisible aux yeux des artistes. Je suis difforme, déformé, déstructuré. Devine que le nom, un cep malade parmi d'autres ceps, au bois mal cicatrisé, nécrosé, par détails négligés, spongieux et friable par endroits, dont la sève peine à circuler. Pied de vigne qui ne pleure plus, qui végète, ouvrier qui ne s'accroche plus. Voilà ma gueule. Sous mon feuillage, pas une fleur, pas un brin d'herbe, un sol délavé, stérile, dur comme du ciment, oppressant mes racines, dépeuplées de mycorhizes, racines traçantes, peinant à s'abreuver, à se frayer un chemin dans la rocaille. Je suis ce pied de vigne, déshydraté, je m'asphyxie. Arbuste bientôt trentenaire, jeune dira-t-on, mais je n'inspire pas la beauté. Pied de vigne décoiffé, tout en bataille. Il fut une époque où, malgré tout, je resplendissais. Mes veines, mon sang, étaient comme une rivière au mois de mars, un torrent. Après la taille, fin février, à la montée des sèves, coulaient mes larmes translucides, gouttes pures et écarlates, source de lumière lorsque le soleil s'y reflétait, annonciateur du printemps où je florisais à foison. Mes branches tenaces étaient des plus vigoureuses. Ah, que je respirais! J'étais buissonnant, verdoyant en plein jour et prenais la teinte douce des couchers du soleil les soirs d'été. Ah, je me souviens de ces matins frais et humides où l'air se faufilait entre mes manteaux et branches denses, et de cette brise qui me rafraîchissait les jours de canicule. J'étais tenace, des apex jusqu'aux radicelles. Mes fruits, abondants mais toujours est-il concentrés, faisaient saliver les jeunes enfants du village. Dans mes lointains souvenirs, il y avait ce radieux goupille, au pelage velu, qui lui aussi goûtait mes baies, matin et soir, et se reposait à l'ombre de mon manteau de chlorophylle les journées de fin septembre. Mon mou était sucré, d'un équilibre parfait. Mon vin, d'une complexité organoleptique inégalable, sans pareil. Je n'avais peur ni de la pluie, ni du vent, de la grêle et des tempêtes. Chaque printemps, mes fleurs blanches attiraient toute une diversité de butineurs. Entre ces murs de pierre, ternis par le temps, j'étais la star parmi tous. J'étais ce majestueux pied de vigne. Qu'il est bon de se rappeler de ce passé. Mais quelle nostalgie, mélancolie. Pourquoi donc? Pourquoi suis-je devenu cette fameuse tache parmi cette parcelle de vigne, malgré tout luxuriante? Qu'ai-je fait? Ai-je trop abusé de ma personne, de ce succès? Comment accepter cette si brusque métamorphose? Comment, alors qu'aujourd'hui, je ne suis qu'un arbre meurtri, défiguré, rejeté. Les gamins passent et ne m'admirent plus. Les amoureux, jeunes tourtereaux, ne se donnent plus sous la fraîcheur du pelage flamboyant que je portais. Ah, ces jeunes amants frivoles, quel spectacle cela a été! Oh, beauté et charme perdus, sans allure. Je suis cet arbre chétif dont plus personne ne contemple. Squelettique je suis, torturé, dénu, je ne resplendis plus. Mes rares fruits arrivant à maturité trop tard développent des arômes de rance. Mon sang acide m'abrase. Quelle souffrance, tristesse et désarroi. Maudite vie, heureux souvenir. Mais à quoi bon persister, rester ancré alors que mon tronc s'affaisse vers le nord? Vous là, qui faites que sais-je, réparez-moi, effeuillez-moi que je respire. Soignez-moi, embellissez-moi, redonnez-moi dignité, arrachez ces quelques morceaux de bois pourri. Ah oui, oubliais-je. Monsieur, vous êtes un homme pressé?
Mais par quoi? Vos mains sont si lisses et propres. Je n'ai connu pourtant des membres charnus, noirs, durs, trapus, faits de cornes. Est-ce cela l'ancien temps? Que sont devenus les bêches, les pioches, les râteaux, les chevaux, ânes et mules? Pourquoi les allées ne sont plus aussi verdoyantes? Que sont vos gros engins bruyants, hommes pressés que je croise rarement? Que sont ces substances bleuâtres irritantes qui tapissent mon feuillage? Avant, il y en avait des hommes ici, des troupeaux même, des compagnies aux vêtements déchirés, sales, qui, en travaillant, faisaient résonner une mélodie agréable. Aujourd'hui, cette musique si relaxante et rassurante n'est plus. Eux me manipulaient avec douceur au moins. C'était quand même un massage relaxant. Alors que vous, avec vos gros engins, vous me faites mal. Bel homme, quel est ce temps, ces mains d'argent? Où est passée la vie, les bourdonnements et battements d'ailes, mon ami le goupille, les danses rythmées que les papillons offraient en spectacle, les essences subtiles lorsque plantes, fleurs et fruits transpiraient, et toutes ces couleurs, ces magnifiques, ces multiples et fabuleuses couleurs qui recouvraient la terre. Divinité, tout cela est-il devenu poussière? Répondez-moi, me pressez. Ah, vous me regardez enfin. Venez. L'homme aux mains fragiles avance vers mon corps fébrile, petite machine à la main. Cela fait une éternité que l'on ne m'a pas observé. Peut-être me soignera-t-il, que je redeviendrai ce bel arbre fruitier que tout le monde contemplait et que les autres cèpes jalousaient, que je retrouverai vivacité et vitalité. L'homme fin se baisse, le soleil commence à se voiler, la luminosité devient particulière. Le vent se lève brusquement, faisant virevolter les feuilles de mes congénères. Quelques gouttes commencent à tomber. L'atmosphère s'alourdit. Ses yeux sont noirs, sans expression. Sentiment particulier. Un bruit assourdissant se déclenche, d'un coup une douleur sans égale me prend. Mes branches tremblent, vibrent, certaines se brisent. Que se passe-t-il? Mes feuilles abîmées tombent et... Ah! Je fus un pied de vigne.